Lo igama lakhe ngusisi Nyaka Onesiqhuma, intombazane yaseSigubudweni eFlagstaff kweliphondo leMpuma Kapa. Lo sisi lona uthi ulungisa umzimba wakhe kuba ecingela ixesha lasehlotyeni. Uthi ngoku yiyo loo nto emane evuka qoqoqo, emane ezilolonga. Uthi yena uyekile ukumane ebaleka esitalatweni ngoba kukho into emane ithethwa ngabantu. Ufike ejongiwe unobuyazibuza uba inoba ndijonge ntoni abethu, nabayaqaba into ojima nabantu na. Uthi yena ukruqukile yiloo nto leyo, yiloo nto ezijimela yena endlini angabe esokolisa abantu. Ndiye ndathi kulo sisi, abakujonga nje sisi wam umhle, ingxaki yakhe banomona ngawe, that's why bekujonga. Wathi lo sisi, hayi mandivele ndizilolonge endlini mna bhuti wam, ndive ndibe into ezula apha endlini nengqungayo. Ndiqonda hayi mandivele ndipheke xa kunjalo ngoba ndidike ube ndibe ndijonga konto okobhuti ufika ibe ndifunxa. Ayandikruquba loo nto, abandijonga ntoni. Oko lo sisi ekhathazekile, kodwa yena uthi uyazazi engunyaka onesiqhuma nje useza kuphumelela nangona abantu bemmonela nje. Intle le ntombazana, inomfaneleko. Yiloo nto iintombi ezininzi zirhalela ukuba nguye. Unyaka onesiqhuma uthi kudala yena abantu abangoobhuti bacenga ukuba befuna umtshata. Uthi akafuna ukwenda yena, uzawuba yintombi ehlala kowayo. Uthi akanokwazi ukushiya umama wakhe emazi umama wakhe uba ungumntu onjani. Uthi ukhuliswe nzima ngumama wakhe, akafuna ukwenda yena. Kudala benkqonkqoza abantu beseza neenkomo ezi10, abanye ezi12, abanye ezingama20, abanye ezingama30. Idle intombazana isamile ukuba ayifuni ukwenda yona ngoba kaloku emendweni zizawutshintsha izinto, akazukwazi ukunxiba ngolu hlobo kaloku. Amanye amajita athi hayi urayithi Nyaka Onesiqhuma, nto uzinxibele iinto zakho, emendweni akho nto izawutshintsha. Uthi uyaxoka bayamloba. Uthi akafuna ukwenda yena in case kwabantu akubhuti afuna umtshata apha kwi-CNBC, uthi afuna ukwenda yena. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguNonkumanda Cengimbo, ndiseSigubudweni eFlagstaff kweliphondo leMpuma Kapa. Ndizokuandastenda usisi Nyaka Onesiqhuma kwaye kutheni nje engafuni ukwenda, emhle kangaka lo mntana.